Kedamtang arkoni phaingkoira hiniarni ada porphai throgra achitim apor malom Borpathar police station angkang National Highway 39 atobar pi mate silunijan BOC adung along ehum longhong kepon atra registration number HR 63C0001 kachingkoi ahir ingtangrak loposi niletum New 7 Northeast asai hemalong birta nang pale driver abang bangsu kachingkoi penajok ahir ingtangrak aring aku solo lason si tong sikot pen bukajan hospital along an sekelang japan pondo puta birta nang pale tu nonamat bangsu kachingkoi penajok apran kedam nang lapuson abelan Borneo Japan Cintulson Terang, Bokajan Pen Buddha Terang, Camera Person, Porsuram Terang, New 7 Northeast.